Hasan Bey günaydınlar. Günaydınlar. Evet, size bazı sorularımız olacak. Tabii. Bunu soruyorum çünkü gerçekten insanlar horlama protezi nasıl bir şey merak ediyorlar. Bunu da bence en iyi protezi kullanan insanlar anlatılır. Doğrudur. Şimdi yaklaşık olarak baktığım sisteme siz yaklaşık olarak 1 yıldan beri protezi kullanıyorsunuz. Aynen. Şimdi bize gelmeden önce ne gibi sıkıntılarınız vardı veya nerelere başvurdunuz? Bunları anlatır mısınız kısaca? Valla size gelmeden önce hanım sabaha kadar nöbet tutuyordu öncelikle. Daha sonra bir doktor bulmuştu ameliyattan dolayı falan. Uyku apnesinin olduğunu söylediler. Bir gece hastanede kaldım. Uyku apnesi testi konmuştu. Evet, test konmuştu. 120 sefer nefesim kesilmişti, 60-70 saniye falan. Daha sonra bir doktora gittik, ameliyat oldum. Ama bir 2 ay rahat ettim burnumdan. Burnumu temizlediler. 2 ay sonra aynı eski halime döndüm. Böyle bir arkadaşım sizi tavsiye etti. Aslında arkadaşım da değil, eşim çok araştırdığından dolayı sizi bulmuş. Size geldim bir sene önce, gerçekten nefes alamıyordum, yorgunluklarım vardı. Sabah kalktığımda sanki devamlı sopa yemiş gibiydim. Horlama var mıydı? Horlama tabii, nefessiz de horlamam vardı. Evet. Zaten o yüzden geldik. Bir senedir de bunu kullanıyorum, bu protezi. Ama çok iyiyim. Sabah kalktığımda, hayatımda ben saat 6-7'de kalktığımı bilmem. Ama sabah 6-7 dediğimde kendi kendime uyanıyorum. O da niye? Nefesimi rahat aldığımdan, organlarımın rahatladığından dolayı. Oksijen aldığınızdan dolayı. dolayı. Tabii oksijen aldığımdan dolayı vücudum rahatlıyor. Yorgunluğum yok. Artı eşim nöbet tutmuyor sabaha kadar. Artık sırtını dönüp yatıyor. O konuda da rahat. Daha ne diyeyim? Ben çok memnunum. Peki sizce bunu kullanmak zor mu, rahat mı? Vallahi ilk bir hafta biraz doğal olarak ağzınızda herhangi bir cisim olduğundan dolayı rahatsız oluyor. Evet, ondan yani sonra... bir hafta veya 10 gün sonra doğal olarak alışıyorsun. Çünkü niye? Rahat ediyorsunuz. Sabah kalktığınızda dinç oluyorsunuz, yorgun olmuyorsunuz. O yüzden ufak da bir olsa, bir dediğim gibi bir haftalık falan bir alışmadan dolayı onu da göz yumuyorsunuz. Ama ben bir senede dediğim gibi kullanıyorum. Çok rahatım. Güzel. Yani kaybetsem dahi ikincisini %50 indirimle yaptırırım size. Şimdi bir takar mısınız bir şöyle bir şey yapalım. Evet. İşte bu kadar basit bir şey. Böyle bir protez kutusuna giriyor ve siz bunu istediğiniz her yere götürüyorsunuz. Aynen öyle. Tamam. Çıkartıp tekrardan koyabiliriz. O zaman bir sonraki kontrolde görüşmek üzere Hasan Bey. Tamam. Yorumlarınız için teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sağ olun. Hayatımızı kurtardınız. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.